Tere hommikut! Kell on praegu 8.14. Meie tänaseks esimeseks sihtkohaks on juuksur. Mina käisin juuksuris viimati aasta aega tagasi. Mu väljakasv on... Ma lähen Tallinnasse Karolin Pajula juurde. Ma väga elevil, sest et ma tean, et ta tegi Vikil üli head tööd. Ma jälgin ta instat üli ammu juba. Minuga tuleb Tallinnasse Mariga kaasa, kes aitab mul filmida. Ja kellega me läheme pärast väljast shoppama ja pildistama. Üks väga tore päev on tulemas. Rahvas ütles mulle, et nad tahavad väga rohkem vlooge. Seega siin me oleme vlogiga. Ma nüüd lähen panen riidesse. Näitan siis teile oma outfit, sest et vlogerid teevad seda. Ja siis me saame hakata Tallinnasse sõitma. Me sõidame Tallinnasse koos Mariade sõbrannaga ja ma olen awkward vlogger ja ma ei julge võõrast inimestest vlogida, mistõttu ma ikkagi ei näita teile autokod sõitu, aga teadke, lihtsalt nagu kujutage ette, et järgmised klipid on autoklipid, kuidas siit autoga sõidab. Nagu kujutage ette need. Aitäh teile! Näeme Tallinnas. Pole raske olla cool, kui sul naeratus on suul. Nüüd õppust võta mult ära, ole nagu sült. Tervist, me oleme jõudnud kohale. Tahtsin, et Marja oma outfit esitleb kauhead. Mu emme oma tostis selle Maltalt reisilt katsukast. Ma võitsin ühtedelt jalanud hingavaelaga. Väga stiilne, väga stiilne. Need on saadast. Need on nii lahedad ja püksid. Jalaotsid on... Hispaaniast mingist outletist. Ja kaelakee. On ma naema oma käelud, on mingist... Inglewood, kell on Euronics. Sõlmused... Pandimajast. Juuksed on ka, Marja on need ise teinud. Need on DIY ja need näevad väga coolid välja. Nii, nüüd me oleme pesnud siis tema blondeerija maha. Enne kui ma hakkan juukseid toonima, toonimine on väga-väga oluline just blondeeritud juuste puhul ja see on siuke punkt, mida paljud juuksurid jätavad kahjuks tegemata. Aga enne kui ma hakkan toonima, me teeme talle süvahooldust ja selleks ma kasutan üldsegi taimset keratiini. Pärast seda ma teen talle veel ka toitvat maski ja meil on siin veel erinevaid protseduure, et lõpuks ma arvan, et me teeme siin mingisugune 7 erinevat sammu. See kõlab väga luksuslik. Oh my god. Ma reaalselt ei näe enda moodi välja. Oh my god, ma reaalselt võtan koju, et vaata kui hästi sobib. Ma oleme siin 5,5 tundistanud. Ma olen väga väsinud. Ma tahan süüa. Mu selja palutab, mu käed väriselt. A few moments later. Sidney varastus mu nahktagi ära, sest et tal on see hästi värviline. Kui varukad on veits lühikesed, siis saad aru miks. Meie pääsesime juuksurist. See valgus ei tee üldse justiceid praegu. Meie oleme Mariga väga nälgas. Siin on meie söögi. Mari, tutvusta. Üldse mitte kanapasta. Ma olen väga elevil, et süüa. Me võtsime kohve juuga, aga seda ei ole veel tund. Peasid süüa saab. Ma jätsin oma auto parklasse, kuhu ei tohi üle tunni parkida tõe hetk. Oh my god, ei ole parkimistrahvi. I have been blessed. Nüüd me tahame minna Telliskivisse pildistama. Selle curtain bangsidega on natuke raske niimoodi tuulega. Aga it's worth it, cause it's cute! Ma teen teile timelapse, kuidas me pildistame. Okei, jaal. Humanas oli 3 euri päev. Ja ma ei osta kunagi tavasest Humanast 3 euri päeval midagi. Õigemini ma isegi ei käi Humanas 3 euri päeval. Ma käin alati 50 senti päeval või 30 senti päeval ja siis ma jonnin, et mitte midagi ei ole saada. Ma jaa sain kutida asju. Ma läks 15 euri, ma pärast teen teile hauli. Ma olen väga excited, need asjad on, mis ma ostsin. Näeme somewhere. Many hours later.
Kell on 17.40, aga minul tuleb nüüd alles päeva esimene toidukord. Ma ei ole täna mitte midagi peale ühe kanelisaiakese söönud. Seega ma käisin selgus ja ma ostin endale söögi asju. Ütleme nii, et mu tänane toidukord ei ole kõige tervislikum. Friikaid, sibularõngaid ja soja grillkotette. Ma panen need nüüd pannile ja ahju. Ma teen endale ka jääkohvi. Kuigi see kohvi tegemine ei olnud üldse artsi ega satisfying, siis vähemalt see jooki ise maitseb okeelt. Siin on minu koti täis asju. Esimesena piiluvad siit high-waisted, mustad, alt laiemad teksad. Teised paari püksid on mul sellised. Tumepunased dressipüksid. Mul on ainult kaks paari dressipükse. Ühed hallid, mis reaalselt harkinevad siit. Teised on need roosad. Need on mul väga sitased, sest et ma olen nendega mingi uksi maalind. Ma pühin oma meigipintsid siia puhtaks. Ehk siis mul oli hädasti vaja uusi dressipükse. Ja need näevad suht nüüd välja. Siin on kirjas AS Nereus RV. Nereus Amsterdam. Oh my god, Amsterdam! Ma tahan minna lähiajal Amsterdami. Ma arvan, et see on märk. Siis ostsin ma siukse bluusi. Siin on kirjas rugby. Ilmad on nagu hetkel veel okeid soojad. Seega selline oversized pikkade varukate bluus on perfektne valik. Siis on mul selline hall dressikas. See oli üli nice fitiga. Ta ei ole nii oversized, kui ma muidu tahaksin. Ja siis viimane asi on selline kollane oversized kampsun ja see mulle täiega meeldib. Ma olen väga excited, et seda stiliseerida ja minna linna ilma triputeta. Oppi kui halb nali. Ja saada inimestega kokku ja käia Tallinnas. Ma ei tea, igal juhul. Oh my god, äkki ma panen selle outfiti Amsterdamisselga. Tegelikult vajab mu korter puhastust, koristust. See, mis siin toimub, on õudne. Ma peaks tolmuimega tegema, ma peaks lapiga tegema. Aga selle asemel, et koristama hakata, ma tulin oma toiduga oma väga sassis arvutilaua taha, et hakata YouTube'i vaatama. Sest et miks olla responsible adult ja päriselt koristada, kui sa võid seda jälle edasi lükata. Anyways, head isu!